maay na ni Kristo Jesus awan ken ka. Adaan ka man adua kinabak na Dunteng to di tiyempo maukaw na. O Jesus agyaman na imatag na lugtan napateg nga darambas basul ko yung gasa puso ken panunong pinta di maksan ninaliwang di banbanag iti na'y langitan ay dumdumalaw na ay kapayo ibiyag imay sama ko ng at Kristyano umaw gawel lumatagis man kitiyempo nagsaktal na kalina panunod ken puso. O Jesus agyaman na imatag na lugtan napateg nga darambas basul ko yung gasa puso ken panunong pinta di maksan ninaliwang di banbanag iti na'y langitan. Narugot at sakto magludem di kapuso bugbog nung anak Diyos ang marswa daw kay kapuso magtugtog-tog na anak ko lugtam ket pastre ken akuman. O Jesus agyaman na imatang na lugtan napateg nga darambas basul ko ng gasa puso ken panunong pinta di nalusan pinaliwang di banbanag iti na'y langitan. O Jesus agyaman na imatag na lugtan napateg nga darambas basul ko ng gasa puso ken panunod pinta di